Kardom. Neli pini kaningje damji alam ke neli bang aphan pu amde, emethang pu Karbi hijan aphan ning chingsamse damsi pu amdetpo. Laichan Engleng aphan jonglem de rang naklo. Kedamtang alangli kaningje alam angthun si neli pudampo. Athe kopilo? Tarun Gogoi aphan ta alangli jongtang kopisi Karbi Anglong aphan nangrap theklo pu. Nangrap thekthe Tarun Gogoi ke. Tanan, Akhil Gogoi ke alangli Karbi Anglong alam ne hakhi nangdodunpo, ne nangcherapdunpo pu kaningje amonit. Karbi Anglong Hemprek kar-i arjudingpiklo, labangso Hemprek alam aphuthak nangcherapdunpo pu amonit aphan utur cheborai nangji ma? Laichan Engleng lason alam ningjeri nangli. Kopi apotsi ningjeri pulo? Asong asong asorkar, sorkar nangli dolo. Nangli PIR hitam pong nangrapthe. Ha? Beda pong nangrapthe, rongso ma nangchongthui ra nangli. Nison thak kedo noi lake te. Meeting adu noi, dak social media along vang ra noi. Karbi Anglong arat atum keduk kesung, Karbi Anglong o Karbi aphan kejor chora amonit nangli. PIR nangli. La le kerap thek kerap nangrap sere ako nang la sorkar nangli la. Rong aso atum aphan chongthui le bo, rong aso atum aphan nangli vote chang le bo. Nangli vote dang he pu ma? Nangli lam ningje pame noi, rongso aphan nangchongthui ra non apor ke Karbi Anglong arat atum. Lason nangli son son amonit kedo ajoine si Karbi Anglong ke non anta pudi hijaklo. Isi asorkar nanghai dokdok ke lake. Khei phaleng kematha ke ajoine habang lang ludun chok. Hadak do ma dodun porem ni nang naklo pute. Asorkar kaprek lang ludun chok. Son a Karbi Anglong cheparjan ong onglo nonke nangnelo nanglitum ason son ke. Netum thangta nangnelo. Sixth Schedule ringtang nangpo, Hemprek kangthim kemang adim, Hemprek kangthim long nangpo. Netum non ning chethe ke rong aso atum ke thangta avelo. Athe ra atum nangchongthui atum sai selo. Social media along vang piali lo nangtum. Vangri noi nangtum. Nangchongthui lok alam ke. Nangchopatar nangchephangno cho alam ke vangri noi nangtum. Ako social media along cheklang ra nangtum he. Alis abi. Rong aso ta mi nangdokde, ni tangdokde hu. Nangni nangdokde nangtum ason vangri noi dak ke. Akhil Gogoi tangho, Tarun Gogoi tangho alam nangthan thap rari. Kopi apotsi Akhil Gogoi non dhu kevang kaningje kanglo? Nangtum Karbi Anglong atum ke virda noi pu nangpu kang kali. Nangtum Karbi Anglong atum ke sungtha pu nangpu kang kali. Kesung ma nangpejokpo. Nangtum kemang kanang paplengdunpo. Lapuson son amonit aphan ko nangdun bor bonaidun. Me-olo lake. Keme-o yang thek ma klangkle dak ke. Aning arlo alam ke ne ta chinine. Neli ning arlo alam nangli chini ma? To pudak thante ne pilo kematha? Ha? Ne ning arlo kopilo kematha neli? Nangli chini ma? Son thak nangli ning arlo ta nang duri thekthe. Duri thekthe ajoine si nangli ASDC, Congress, non BJP an nangli dokok kopi a-er thanpong lo kerapthe. Nang arju ma ingtungtelo nanglitum aphan. Ne pudamji abang ke. Se CEM Tuliram Ronghang nangliphan mesen bonai papuji aphansi nangli la media along nangcheklang chok. Ne nangpudamji abang ke ahok lalo. Sita CEM Tuliram Ronghang heno pu neli pudam laple. Pudam un-e. Neli kaheno pu pudamdakji abang ke alangli Karbi Anglong kam klam nangklempiklo puvoiphit sitame CEM Tuliram Ronghang aphan heno pu neli kejongdang ke PGR VGR along le non ta eviction sede. Lam avelo. Karbi Anglong kam klempiklo. Sita Karbi tribal lapen pela akaprek amonit. Hala nane Bihar pen konane hiri pen kevang keche kebeso teman eviction po pu alang chechak erap hi na eviction sede. Lapusi Tuliram Ronghang ke heno pu kepuchot ke. Kam klempiklo, nangli kethang er ta hitan pong ta avelang da. Lama ningje rari. Neke amuka BJP pule pudam kali. Neli kachini ateng abang ke. Ne BJP aphan pudamde, BJP ta neli anuttin BJP aphan ne pudamde. Tuliram Ronghang aphan pudamde. Ta non son ar thambak be ne son thak. Aning vang hajira dun chora monit. Alon rek ta ave ne. Nangli komat aphan lo kerap thek do. Karbi Anglong arat aphan kopilo nangli kepi thek ente. Hala bang api thek ente pu nangli jong thek. Nangli pi thek lo ma. Lam nangli ningje rari non apor. Non ke phai bi akai nangle-etlo. Neli konatlo kedo, nangli konatlo kedo, nangchini. Lapusi khei me nangji, det me nangji, longri me nangji le pute, nangli son son akethek le pute, lam ningje rari nangli. Non apor ke rong aso atum chiniyaplo pirthe. Tuliram Ronghang ma sorsar thomkep do sitame, neli sorsar si. Kasorsar eson vet. PGR, VGR along le alangli eviction po, pi eviction sedet neli kelang vet. Khei longri aphan alangli tovar kadokave alangli klempik chini neli. Mo ta nangli son son lam ningje nangne mati. Ale ave ke nangli. Iphan kerapji amonit aphan si nangli hotur cheponaidun. Klemri son akam. Ne arjudak ko lahai. Social media along vangre nanglo kethek kere tu. Nangtum ason son kedokok pasi Karbi Anglong hemprek kelong dalo. Neli kepudamji ke bang la-an avelo. Lasi neli kadokave aphan pupe korte lapen ingjirpi po phoron phi phu phoron atum aphan. Non pini arni neli kaningje ta alam ke Laichan Engleng along along cheklang non ta. Eson alam kaningje ta ning rocho ave, ining arong sa alam ave. Jate hingkha, jate kasorsar. Kasorsar ta anu kaprek ma sorsar si. Regional party la methang khei a-party atum aphan si ning, alang sorsar hai chot. La lagi thek kere le pute Munajan bak, Munajan aphan isti bak eson bak ala putha he, lamvoi pitha he. Itum asar Tuliram Ronghang aphan ta kopi pine kepu. Sar Tuliram Ronghang le pute Karbi akhei aphan si kepu le bonte. Lam the bang nangli hatum aphan pu thek ma, pu ap ma. Amhang amei do ma. Thambak bele le Karbi hijan aphan si pasop, pasop. Arjudak lo. Nangli vang rari dak. Non apor ke, yo, rong aso neli thangthek chetan liki, lasi bek dutlo. Lapusi nangli lam kaningje abang nelitum aphan ning pangsamjin alam ningje no.